mawk ahih ciang tua pen Kawlgama kha mangthang, Kawlgama kha ninte pen Zomite i tu tawh, Zomite i letnet ci ni maw, Zomite i thungetna, Zomite i kipatkhiatna, Zomite i ki-apna tawh kizo ding ahi ve maw ci. Pawlkhat in thu ngetsak leuleu. Zatsani gam Sia Khual tung kipia ci leuleu e. Zatsani gam cih mawk pen, zatsan pen Kawlgama kha mangthang gammialna hong sem masa penpen ci mawk ni maw, ei Tuiphum lamte a dinga a hong mian masa penpen hi na. Tua gam pen Sia Khual tung kipia cin. Ko zong, ko i tha tawh, ko i muh le ko i ngaihsutna peuhmah tawh a na kipan pah hi lo. Prophecy tuamtuam a munmun pana hong kigen ziahziahna tung pana, so, 2013 a siapa panmun hong lak kik tak ciang deihtaka thu ngen inah, tua leh Topa, bangci dana Kawlgam la dinga hong deih a, bang cih ding ka hi hiam cih teh kha thusim a thupi mahmah Topan hong gen, hong gen ning ei. A masa penpen in kha sunga hih bang dana maw, kipan ding na hih uh leh nambat khat Topa i zia pen ka kammal tawh, Lai Siangtho tawh maw, Kawlgam huih lak khempeuh siansuah ding. Amen. Ci mawk ahih ciang kum khat bit ZBCM pawlpi omna khempeuh ei i muh i theih penpen ZBCM hi bot phaih cianga, ZBCM pawlpi 200 val Kawlpi pana kipana pawlpi khat inah Lai Siangtho Piancil pan Mangmuhna dong kikhel a, mi nih ta maw, dingkhawm a sim. Tua a sim laitaka mi nih mah a nungah thu ngen, tatsat lo thungetna maw. Tua pen kum khat sung vilvel Mangmuhna a tun uh teh sim kik, Mangmuhna a tun uh teh sim kik, tua banga a kipan, a kipan. Tua ciang pawlpi khat khit khat tua bang dana a mi kikhel a, kum khat sung sitset kammal tawh Kawlgam a kisiansuah hi. A nihna, tatsat loh thungetna tawh a kisiansuah. Tua khit teh Topan tua mah tawh kizui a, a ut zangzah ci mai ni, a diakdiakin ZBCM a om makai, pastorte le upate le a kipia zozo kum siala ni thum antang thunget a kinei ngiat ahi ve, zumpi ah maw. Kum khat khat vei antang sitset, i gam a ding, i minam a ding, i Kawlgam ki-ukna hiak kipan i Kawlgam sunga om dawi nasepna ngaihsun taktak leng maw, i gam pen ei tapidawte zawng semsem, haksa semsem i cih mawk pen milim biakna tawh a kidemdem hi mawk ei cianga, ei Pasian a liat zawk mateng peuhmah pen milim biakna in khet cih taka hong khen hi mawk ahi ve. A tua pen a kha thu taktak tel kei le hang hihte a kisem zo ding hi lo ve. Topa in ah tua teng hong sepsak khit tak ciang 2014 kum in ah Gideon tatana ci-in ah, bang hang Gideon ci? Gideon pen gal sim dinga Midian ten kumsial kumsial a Israel mite simmawh cih taka simmawh maw. Thukhente a lian 6na sungah a gal uh do zo mahmah lo. Amau an cingcing, an lak ding kuan takteh, limtaka an la a, a om lian khit takteh a galten sim leng lianin a van teng uh, a an teng uh laksak pahpan. Israelte pen a zawng cimit a koih. Kumsial kumsial a tua Midiante i gal a do zawh loh tak uh cianga Pasian in ah a meidawi mahmah penpen Gideon sam in ah, mi thahatpa aw, na mite adingin ah galdo dingin nang kong teel hi ci mawk e. Gideon in kei ka minam lak uah zong a neu penpen, nam neu penpen, ka sanggamte lakah zong kei a gina lo penpen bang dinga kei hong teel na hiam ci-in um zo mahmah lo ahih cianga pat tawh sin zel, pat a tui hong vungsak in, pat keusak in ci sin zel. A galkap dinga a sap tak cianga mi tul tampi hong pai, Topan tam lua ci maw. 30000 val a paina 300 bek tawh khiapsak e. A hang pen bang, mi tampi tak tawh gal do le uh cin, ko hanga gal zo hi, hi hang ci kha ding na hih manun ah, no hang ahih mahmah loh lam na tel nading un 300 bek tawh pai un ci. Gideon i galdona bang ci, a galsimna, galsim ding takpi zum le hiam a puasakna, Puasak vet lo, bang ai ta a galsimna? Leibel khat tawh, meivak khat tawh, ai na, tua khit takteh bang ai beng kul. Gi bang hiam, a Kawl Lai Siangtho bang a ci, bang ci hiam cih leh, Pasian i gal hiam leh, ထာဝရဘုရား i letnet ne, Gideon i letnet ci mawk hi ve. Pasian i gal hiam leh Gideon i gal hiam pen, Pasian i gal hiam pen bang? Meivak. Gideon i gal hiam pen bang? Leibel. Tua pen maw, kha lam thu ah a thusim mahmah hi ve. Tua meivak sungah leibel, sorry, leibel sungah meivak khum in ah, meivak pen tua leibel sungah khum tak ciang a tang na? Tang lo. Tua hi tak ciangah a galsim ding tak ciang a galte mai-ah bang ci? Leibel khat, nih, thum ci-a a leibel pen sat tam. A sat tam lian ciangah bang ci? A meitang kimu. Tuate pengkul thakhat a tum, gualzawhna tangko hi ve. Tua manin ah Pasian sunga kha galdona i cih pen i leibel i sat taptak ciang Pasian vangliatna tang ding. Zan nitak a i gengen vangliatna tang, vangliatna tang na tan nop uh leh vangliatna tang, Jesu na kiangah hong pai mu ta kei lecin na sap naknak leh ama i vangliatna tang in ah na leibel suttam a, na hihna suttam a, na puanpi pai a, tua leibel suttam in ah Pasian i meivak tang na det nak leh. Amen. Pasian i meivak tang na sungah om kha meivak tang na det nak leh gualzawhna pengkul a kitum ding ahi ve. Tua mana gualzawhna pengkul cih dawi bang tawh paikhia, phatna le biakpiakna bek tawh paikhia ahi ve. Na phunphunna tawh na sungah dawi paikhia lo ding. Na thumthum le kingawhngawhna tawh, kimawhsaksakna tawh na sungah om dawi paikhia vet lo ding. Na sungah om dawi zo vet lo ding. Na pawlpi sungah om dawi zo vet lo ding. Na innkuan sungah om dawi zo vet lo ding. I minam sungah om dawi zo vet lo ding. I gam sungah om dawi kizo vet lo ding. Zo lo bek hi lo, amau kip semsem. Dawiten, phunphun leng maw, dawite an kam uh lim semsem. Na phunphun vua na kigen setset vua le amau cihak semsem, nuamsa semsem. In a ihmut uh zong suak thei lo. Tutu lel uh, tengteng lel uh. Jesu na phat vua le bel nuamsa lo, sasa lua, om zo lo, paikhia ziau. Tua hong behlap vat nuam hi nge. Tua ahih manin ah, tua panin galdo zia Topan kha sungah hong lah khit tak ciangin ah, a min zong Gideon Tatana kici in ah, Kawlgam sim nadinga leibel a sukham ngam teng, Pasian i meikuang a keng ngam teng, lian ta lecin, neu ta lecin, hat ta lecin, hat kei ta lecin, zawngkhal ta lecin, picing ta lecin, ei i letnet pen bang, kei ka hihna kicing mahmah keng, leibel lel hing. Ahi hangin ka puak pen Pasian i meivak vangliatna hi ci-a a telteng Kawlgam bup do dingah a kikuan hi mawk ahi ve, kha lam ah maw. Tua ahih manin ah Pasian in 2014 kum in ah a kicing a khol zong hi lo, a thu a kigen zong hi lo, a sponsor ding a om zong hi vet lo. 2014 kum Topa hong lah hun a tangko lian form bawl Kawlgam a kha galdo nading a diakdiakin ah Tatana piuh ding cihnopna Topan hong lah sitset pen Kawlgam ah myone 300. Tua sungah Pasian thu khatvei bek a za nai lo 300 om ahi ve. Tua pen ka tuat uh, bang hiam, Zogam pa lo, Kachin gam pa lo. Kayante pawlkhat pa, pawlkhat pa lo, a hang bang. Tuaten Pasian thu khatvei paiten at least za ta mah tawh. A hang tua a kikhahna pen Pasian thu khatvei mahmah zong a za ngei nai vet lo. A hang bang, ni tawp ni tak ciang Kawlgam miten ken za ngei keng a cih a sisan man ei tung kisik loh nading ahi ve. I gen kei leh na vengte khat mawhna tawh si-in, ahi na, Pasian in Ezekiel sungah ka kiang hong tun tak ciangin ah tua na vengpa a mawh lam kuamah in a gen kei leh na vengpa sisan nang tung kong sik ding a, Gen napi cin, mawhmai nading lampi hilh napi cin, aman nop kei leh ama sisan nang tung, ama sisan ama tung kisik ding hi. Tua ahih mana a thei nai lote tung gupkhiatna thu i gen loh pen Pasian in ah ei tung amaute i sisan hong sik ding hi mawk ahi ve. Tua man Kawlgam mi hi mawk ei tak cianga Kawl mite i Pasian thu a theih nai loh, a zak nai lohna pen Kawlgam a om Pasian thu umsate i mawhpuak ahi ve. Tua manin ah ei pai zo lo i hih manin a pai nuam tatana piuh nuam mi om ahih leh pia ding maw, sawl ding maw, pai ding. Kuan zaw ding maw, sawl ding maw, ahih kei leh bangci, nang mahmah in sem ding maw, thauh pan ding maw, thu ngetsak ding maw, nang pai ding maw. Tua ahih manin ah a thumin i sep theih leh hoih penpen. At least nih sem thei hi teh. Thungetsakna le panpihna, supportna tawh maw, hi thei hi ci-in 2014 pana kipatin ah tua a kici ngiat tak ciangin ah Kawl tamzaw sitset, 44, 42 mate, 42 kikhah. 2015 kumin ah 77 kikhah. 2016 kumin ah 105 kikhah. 2017 kumin ah 94 kikhah. Tu laitak maw, 94 a pai laitak hi. Hih tengah na theih uh Khaitawng maw, Sia Khaitawng mahmah zong Topa in ah 2015 kum a youth camp a a pianthak tak ciang thu ngenngen, thu ngenngen in Topa in ah, ka tapa Sia Khual, nasepna huh in, ci mawk ahih cianga a thu a la kiza peuhmah lo a, siapa Kawlgam a om amah vilsa, Sia, Topa nong sawl, nang sawlsawl, nang hihhih a sem ding a hong sawl hi, ci lianin tun amah siapa tawh tukum zong a va kikhawl. November kha 13 ni dong Zangkong a siapa airport ah a khak khit takteh Gideon Tatana Queensland a kum khat bang a va vial vak ahi ve. July, April kha teh amah ko tawh kimu kik. Tatana pen hih Gideon Tatana sia, siamahte pen kum khat a nih vei ta, khat vei pen tentan pia, a nih veina pen Atet Lawng ci-in ah, tua Atet Lawng pen October kha ta kihih in ah, Sia Khaitawng mahmah zong amah a taktakin hih tengah a ut hi maw, ahi zong Topa in hua lam a Gideon Tatana kem ding a a sawl zawh tak ciang a siapa tawh Atet Lawng semkhawm, tua khit tak ciang amah, siapa hih lamah November kha 13 ni a hong pai tun Sia Khaitawng le zum panate tun Queensland a a va pai uh hi. Ka cihnopna in bang hiam cih leh tu laitakin ah Pasian hehpihna tawh Kawl lak nakpi takin ah kisawk ta a, a lamdangpi tak Kawlgam pen Pasian in ah minsak mahmah ta. Amau zong amau Pasian in na a sep loh lamtel mahmah ta uh hi. Tua ahih manin kum nih kum thum sungin Topan Kawl pawlpi sitset 18 hong pia ta. Tua Gideon Tatana piuh khat vei mahmah zong Pasian thu a za nai lote sung pan pawlpi 18 bang piangin Pagodai ah, Pagodai sungah a lau penpen uh damiah bupa kikhel e. Hih Gideon Tatana pana kikhel. A kikhel liantak ciangah amah ngiat Gideon Tatana piuh ah hong pai ahi ve. Tutung ama Tatana piuh ah hong pai tak ciang a man pen ama gangte ci ni maw, ama gangte gupkhiatna thu gen pah lian. Tua teng tawh amah pawlpi suak pah lian. A pawlpi suak pah tak cianga biakinn cih dan nei lo ciang a inn ah kikhawm. Tun a inn sia lua mahmah ta. Inn pen innkuan khat a dinga beka kilam pen mi 30 bang ni siala a dian tak uh cianga piang thei lo ve maw. Tutung inn thak khat a full in bel huh zo kei ung. Inn na ding ung in ah a tung huh ding kisam lua mahmah lai cih tak cianga hiah mission gong sawng pan hong gen takte sia pan ka laisai bangzah kisam hi a cia a kisap zah ding a tung khup ding a piak tak cianga a Kawlvai cih tak pen ka dawh ngeungeu maw, khuk din ngeungeu a nak lungdam lua mahmah. Ka thungetna uh siapa tungtawnin hong dawng hi ci-in Pagodai a tua damiah bupa ci pak ni maw. Tun hun khat lai-a leitunga dinga damiah bu ahi hang, tunah kha sunga dinga damiah bu hong suak kik ahi ve maw. kha tampi tak a na kai suak e. Tuate pawl, tua khit tak ciang Nat Kadaw, na thei ngei uh hia, na za ngei na uh a? Missionary a pai uh hi ve. Nat Kadaw hi ngiat. City pathu a kilamsial a, tua city te a cing ding dawi a sam ngiatngiatte khong kikhel in tun hiah. Dawi zia pen ei sangah tel zaw pek uh e amau. A hang pen bang, Jesu vangliatna muh cih taka mu mawk uh ahih tak ciangah tua dawi vangliatnate tawh teh zawh ding hi kei ci mawk ahi ve. Amau pen power lai a kidemdemte uh ahih tak ciangah Jesu power tawh a ki-introduce khak takte, tua Jesu deih zaw lian uh ahih tak ciangah hong kikhel takte nasia taka maw, amau i lamsa city kim tengah amau tatana piuhpah uh ahi ve. A thagah huai mahmah khat bang, Thahdote, ei mi khat, ei mi Thahdote ci ni mah. Kawlpau zong siam vet lo. A hang hih tatana piuh a pai ahih tak ciangah tua leh a kiang ama tatana bang tapidaw om ngei vet lohna munah kipuak ahih tak ciangah innsap zong, innsap a zon tak ciangah tua a innsapna a veng nunah tua nu pen Nat Kadaw na hi. Nat Kadaw na hi ahih tak ciangah a tua nu innsap a hong tun lian caka heh lua ahih tak ciangah a zingsang tak ciangah va tawng phei. Ka inn pan pai, hih kiang, ka kiang pan, ka veng pan paikhia in ci. Tua nun bang hanga kei paikhia ding ci. Paikhia in, hih tengah nang om thei lo ding hi teh ci. A vanglian lua ahih ciang maw, hih tengah nang om thei lo ding hi teh ci. Bang hang kei om lo zenzen ding ci. Hih tengah na om lai leh, hih tengah na tam lai leh, kha nih sungin ah hih maji pen tunga, maji cih pen bang a, makeng maw, makeng kung tungah ka Pasian in nang hong bawlsia ding hi ci. Amah tang nai lo. A kal kik tak ciangah paikhia meng in nang nu, maji pen tunga, makeng kung tunga ka Pasian in nang bawlsia ding hi ci. Tua tak ciangah a thum veina tak ciangah tua Gideon tatana piuh siamah nun zong, kei Pasian pen makeng tung lel a teng hi kei in ah, makeng kung a bawlpa, leitung vantung a bawlpa ahih manin ah kei hong hawlkhiat ding le kei hong simmawh ding sangin maw, tua makeng kung a bawlpa na biak theih nadinga kei hih teng tung hing ci a gen lian tak ciangah a tua vengnu heh cih tak heh heh, nang hangin ka Pasian teng ngam lo hi, ka Pasian tai hi ci maw. A Pasian in ompih nawn lo ahih tak ciangah sawtna teh a makeng kung tunga om maji pen phaya a bia, tua nunah nang phaya lianzaw hong meihset in ci mawk hi. A makeng kung pen ni thum sungah kung keu lian ahih ciangah tua nu pen lau lian e. Heh la heh la lau lian. Tua ahih ciang ka cihnopna Pasian vangliatna maw, Pasian vangliatna a teci panna teh zang nop theih lua. Amau a tuah taktak uh hi mawk in maw. Va zang nop theih lua, zang nop theih lua ci mawk ni. Natna satna a dam cih khawng khat nu bang pen neu mahmah, neu mahmah ka cih takteh a kuma zong kum 19 khawng bek a pha hi ve. A puma zong neu mahmah numei no khat. Amau inn sap tek uh ahih tak ciangah, inn a sap tak uh ciangah a inn sapna pan pen a sap tak ciang kha khat tawh Pasian tawh ton hi mawk ahih tak ciangah tua pen a muh takteh a inn sapna pu in amah pen thum vei sitset bum. Bum in ah tua nun a bum lam thei lo. A bum lam thei lo ahih tak ciangah tami thamin la zaba ong ci ahih tak ciangah a man ne phiauphiau. A nek phiauphiau tak ciangah a bum pan ah a tua pen en a si ding sa. A tua nu pen a zing ciangah a thawh ngei ma tho, a Pasian biak ngei ma bia, a lasak ngei ma sa ahih ciangah heh semsem. Tua khit tak ciangah a zing ciangah tami takha thamin pian la zaba ong ci. Thum vei an ne a sap tak ciangah a tua nu bangmah ci loin amah si dektak. A bum zahzah amah si dektak ahih tak ciangah a putek in zan kima sam tami, tami ne pa la ra batu le ci. Nang tawh hong ton kua hiam ci mawk e. Nang tawh hong ton kua hiam ci. Tua nun ka Pasian hi ci lian e. Nang Pasian pen suan mahmah hi, hat mahmah hi. Thu ngetsak in cin, wun kha ne, gen lian confess maw. Thum vei sitset kong bum hi, thum vei sitset ka bum bangin kei sungah piang ci maw. A thum veina tak ciang a si ding hi ta. Tua ciang tua nun thu ngetsak. Tun pen a inn pana pusuaksak nuam nawn lo. A Pasian vangliatna hi maw, ka hih cianga khual a zin sung tentan kha khat hong kah sung nangawn. Tami, pai ro pian lam a le ci maw. Amah om kei le a vangliatna kiam ding sa leuleu ahih cianga. Tua zah donga maw, i Pasian vangliatna pen ei khawng tenah e, hong kitahtah, hong kibakbak ta le na lak loh uh hang. Khatvei a ciam khate Kawlten maw, nak vangliat mahmah ih tak cianga, nak vangliat mahmah ih maninah amau nak up lua uh hi. Tutung March kha a ka va ciah in pawlkhat hong gen lai ning ei. Ka tun lian tak cianga Topa nah tunitak pen Pasian thu gen lo ding ci. Pasian thu gen lo ding ci maw, ka hih tak cianga bang hih ding ka Topa ci, thungetna tawh ci. Tua Topa hong sawl bangbanga kei zong gamta. Tung phet lian a veka a kikhawm phingpheng pen thu a kingen zong hi lo, Topan bang gensak. A Thailand outline ah a kihel ngei teng hong pusuak, hong cisak e. Kawlte cih pen mi bumbum deuh e cia maw. A Thailand outline a bum le a leh a kitok keu e ve mau maw. Tua sungah a Thailand outline ah a pa teng hong an langtang pusuak. Ci lian sagih hong pusuak e. Sagih hong pusuak, tua teng taka dawl hawlkhia. Hong pusuak tak uh cia nak lau lua uh e. Amau na mu khin ta ka tun ma a. ဒီဆရာမကြီးလာရင် ငရဲမီးနဲ့ ငါတို့ကို လောင်မှာ ci lian. Ngayem mi maw, ngayem mi ahi Kha Siangtho mei tawh eite hong hal ding cih pen amau a sunga om dawi in na mu khin ta e maw. A hang pen bang, piangthak mah, missionary a kuan uh hi mah, a hang generation kha sing a cih maw, a pu a pa pan uh a ken uh om ahi ve mau. En kisun khawng ci, a lei khawng uh a na kiciamteh uh maw, a dek khawng a na kisun vilvil uh, tua pen sak tansak kei leng a tua in amau ne kik ahih cianga a ciu dam ngei lo e maw. Tattoo. Tuate maw, dawimangpa ciaptehna hi maw, en a cih pen maw, amau a hi mong khawng, tua khit tak cianga a bil khawng, pawlkhatte bang pawten cia, a suaite bang, a bang. No pen hong kiciamteh hi lo inah, hong lut o dawimangpa a ci nai ve ua. Ha? Bang e, simen ciau, simen ciau. Simen ciau ngai ve. Tattoo i cih pen simen ciau ngai ve. Simen ciau pen koi pan hong pai na theina hua? Dawimangpa in a mite ei ve. Simen ciau sungah bang ci, na deih uh lim om hi ven maw? Ai na, na deih uh limlim kisuai thei ei ve. Tua na suaihna limlim uh, tua a kha a sam nai ve ua. Na tel uh hia? Ka phone sungah om ding ai ve, simen ciau ka hawlkhiatna uh. Singlamteh i suaihna tawh gupna kingah hia? I upna tawh kingah. A kitelna guai. Na singlamteh ciat uh pua un maw. Na lungtang vua pua un cinah. Hih khawngah simen ciau tawh tattoo khawng tawh soih ding ci lopi. Kei a man. Tom leklek. Thal tuk pah sak ding. Hih simen ciau cih khawng pen dawimangpa a lian hin amah, amau a sensen a om e. Zawhngeu lim mah, sahang lim mah maw, gul lim mah. A tuate lak pan zong amau tua nasemte lak pana zong amau a gul a, a sahang a maw. Tua khit tak cianga zawhngeu a cih khawng mah a na kidemdem uh ei ve. Tua teng khempeuh a veka ken ka theih zong hi kei ve aw. Kha Siangtho in a veka lawn kek mang sak ahih tak cianga tun simen amau pen Buddha bata ahih laitak uh a pau a kidem uh ahih tak cianga maw, vangliatna deih uh ahih tak cianga tua a pu pawlkhatte pen a suah phet a kipat a pu a pate na ciaptehna a na neih om. Pawlkhatte amau ngiat mah in ah a na kisuttawm uh mai ve. Tua ahih manin no na tel het loh hang, hih tattoo i cihte koi pan hong pai hiam cih leh amau sisan tawh, mihing si tawh maw, Pasian, amau Pasian ahi dawi a biak ngekngek khit tak ciangin power a ngah uh ahi ve. Tua ahih manin amaute ci hong pan takte bang ci hiam cih leh, ko pen ci, vangliatna tampi tak ka tan theih nading uh a, a sengti a kici maw, accident khawngah a site, a si a kituh ziahziah ka hi uh ci ve maw. Tua khit tak ciangin han khawng kiluh a maw, a guh them khawng, a guh them khawng ngah kha le hong pen a kivanglian mahmah hi ci ve maw. Tua misi guh pen amau yoh tua hih Buddha yoh khawng maw, a tuamtuam a hih ziau in ah tua sungah koih nei uh ahi ve. Tua a koih neih pen kisawl thei ci. Sikha hi mawk ahih ciang maw, sikha hi mawk ahih tak ciangin a kisawl thei hi in ah, tua a sawl mah bang uh a, amau zong bang ci, ne kik e. Tua leh hih power na deih leh tua zah. 2007 kum a siapa i gen, tua ka mitdam tungah maw, Benny Hinn conference ah ka pai uh a, deih taka a nung pana numei khat hong awng zeza in ah e. Tua pen a mai-a Benny Hinn in sam. Kap kei, awng kei a, kah bang hiam, stage tungah hong kahto in ah, tua hong kahtohna tungtawn a teci a pan pen bang hiam cih leh, ka sungah dawi 11 om ci ve tua nun. Ka sungah dawi 11 om in ah, power a sen 11, 11 hi ci. A 12na ding pen a kilailai ka hi uh ci. Bang hang hiam cih leh 12na pen vanglian mahmah i tak ciangah hong lut ding takte, ka sanggampa sisan hong ngen ci mawk hi ve. Tua 12na pen sang lian leng ka sanggampa si ding, accident maw bang maw, bang hiam a si maw, a piak kul ahih tak ciangah, 12na sang hi leng pen ka sanggampa si ding cih sisan hong ngen ahih tak ciang kei ut nawn lo ci. Ut nawn lo, ganhing site tawh piang nawn lo, a lungkim nawn lo, midangte i site tawh piang nawn lo. Tua ahih manin ka sanggampa sisan hong ngen ahih tak ciangah, tawpna takteh kei tua pen ut nawn lo ka hih tak ciangah, ka vengnu in ah hiah crusade ah hong paipih tak ciang, hih teng ka lut phet lian ci, conference ka lut phet lian tak ciang, ka sungah dawi tengin hong simmawh, hong lencip ziahziah ci a, ut vet lo ci amau maw. Ut vet lo. A mai-ah a lian mahmah, a vanglian mahmah khat om ahih manin tua pen zinsai lo ding, tua pen phu lo ding ci ngiat ci maw. Ahi hang, no sungah om vanglian lo mahmah ahih manin ken tua deih ing ci mawk hi maw. 11 teng a zo ding, tua 12 zong a kul nawn lo. Amah a dawi lampangah pen na seh tong cu ciang a om ahih ciang maw. Tuate khempeuh a vekah a zo ding pen Kha Siangtho hi cih pen a theih lian ciangah, nak deih luai tak ciangah tua Kha Siangtho sam lian e. Tua pana a suakta ahi ve. Awng ngiat a teci a pang hi. Tua manin Kawlgam i cih pen dawi a ne dah hi lo. A niam bang hi lo. Tuate laka kikhahkhia ding i cih pen a dawi thu mah a thei dikdek a, dawi vangliatna sang Jesu Khazih vangliat zaw cih a telteng bek a kisawl ngam ahi ve. A siang mahmah in ei khawngte i pai ngam ding zong ahi mel lo phial maw. Ahi zongin tua Jesu vangliatna na tante bel pai ngam loh nading khat mahmah zong a om lo ahi ve. Hihte vive ahi ve. A thetlan outlan tawh, simen chang vive tawh, simen chang vive tawh amau a na kisun sitset uh hin maw. Hong phiatkhiatsak in hong ci ngiat a, Kha Siangtho sathau nilhna tawh, sathau nilh ngiat a maw, a kiphiat ngiatngiat ahi ve hih pen maw. Kawl sit a tamzaw tham hi i missionary te maw. A lamdang mahmah Pasian in hong zatsak maw. In hih pen. A hihte tawh amau nidanga a kena na kidemdem uh ahi ve maw. Kua Pasian lian pen, kua a lian pen, kua gai lian pen maw, kua bubi bang uh set a, A biak lian pen kua, vang lian pen cih maw. Hin gul vive ai ve. Zomi pa hiau lopi maw tua hite laka. Pasian sap lo ngal mahmah hi Kawlte a pianthak nading a baih lo ai ve, Pasian in lawng kei le maw. Pasian in eite a vision sung pan ei hong teel kei le hihte ngah zawh nading. Amau missionary a pai ci kei ve. Hong pianthak ding mahmah nangawn maw. A hihte a tattoo mahmah nangawn uh. A biak uh amau kum tampi tak hih tawh a na ne uh ai ve maw. Tua khempeuh suphiat ngam dinga maw. Pasian nasepna hong san theih nading uh pen Pasian nasepna lo ngal mahmah a dang hi lo a. Tua teng ka gen tak ciangin Pasian in hong pia kei le hihte kisem thei lo ding hi ci. Siapa i vision a teisaih a Pasian in a atsak kik maw. Hih pen Gideon tatana a pai khat takin a sim ngiat a tua tawh ki-ap a a pai uh hi. Tua manin hih sungah zong Topan naseppih dingin zawn in hong ci ahih mana hihte kong puak uh hi. A mawkmawk a kong puak uh hi kei maw. Numei laptohna sungah lia hoih magazine, lia zun khawm ding cih a utte. Na pek nga, na 10, na 20, pongmana maw. Na piak nop le la hi, khat vei tawh na piak nop le la hi, na vei zahzah. Tua mah bangin a hiah Gideon tatana cinah, tatana piuh sia, sia mah khat maw. Tua pen thauh nadinga dollar 150 kha sial in maw. Tua hinah, tua pen a innsap tawh i piak nop le dollar 200. Dollar 200 i cih pen ei a dinga i deih penpen khat zong dollar tua zah tampi taka lei zo i ve maw. Khaibawi, nai kal tha bangzah hi lel tak dinga maw taw. Nai, Pasian i ciangtan zah val i sep a val teng khempeuh hih teng a pia ding i hih leh lah thu khat maw. Hai na. Hih te nih a mai-a numei te nih bang nat ka daw uh ei ve. Hih lama nu bang city tam lam khin peuhmah. City tam lam khin i cih tak ciang, city khat a kilam ding ciang maw, pagoda khat a kilam ding tak ciangah amau a dawi, a cing ding dawi a sam hihte tung pana a lut ei ve. Thangah huai peuhmah hi. Buddha i lau mahmah Shwedagon Pagoda khawngah ahi ngiamngamte pen tun Jesu vangliatna nuai-a maw taw, khukdina maw, Jesu nasema tai teuteu cih khawng maw. Ngaihsun dih ve vua, no hih tengah tu hithiat ahih kei leh dingtilte la na thalawhsa uh tawh hihte i mat zahzah kha mangthang tawh vantungah kahto ding cih ngaihsun sin uh. Kuan leucin Kawlte khat na man dih uh hia? Man khol lo kha dih ve. Tua hi tak ciang bangci, gamsai mat nadinga innsai kikhah a cih mah banginah sai le sai kizol le kingah ei ve. Aina, ei mihing in beng pongmawk le hang sai hong ciah lo ding ei. Tua mah banga Kawlte mat nadinga Kawlte mah khah kul e. Amau a zia uh tel hi ve. Tua ahih maninah Kawlte tampi tak Topa inah hong pia khin ta hi. Tunin ko tawh mission na, gammialna sepkhop ding na kiphal uh a leh hih pen bel pek nga pan a tungsiah hi. Tatana a laibu kithoh beh nuam lai a maw. Kum siala Topa inah mi hong pia ahih tak cianga laibu kithoh beh nuam lai. Tua khit tak ciang hih pen i tatana piuh siasia mahte kiangah kizuak thei khol lo ei ve. A sianga maw, amau sim ngiat inah a tabaw tuna tungtawna na a na sem uh. Hih vision pen siapa tungah a piak bang amau kiangah a lut kul ei ve. Amau zong a vision a neih uh kul maw. Tua mah banga na a semkhawm nuamten zong hih vision na sim a maw taw, Topa, hih Kawlgam lak nading sungah, Kawlgam nausong dawkalah hun nununga khamangthang kaihkhopna sungah kei zong pha nuam ing na cih uh a leh na na ki-ap leucin. Tua Media na khawlsak in i phone zong. Ei. Tomcik ken hong behlap ning aw guai. Hih Myanmar Gideon Mission ah na pha le na pha loh ding uh ci hi loin, na kihel zawh nadingun thu ngenin ki-ap un ci hong hanthawn nuam ing ei. Hun nunung hi ta inah Topa inah an lak hun sa lo mah tai inah Kawlpau a siam tampi tak vai dang tawh a man lote a siam lote hong zang hi. Mipil tampi tak a manlah luat manunah mihai denate, natkadaw a sem ngeite, damiah a sem ngeite, M.Div, M.Th le doctor boihte vai dang tawh a manlah tak uh teh cikmah a M.Div, M.Th, PhD a sin ngei lo, natkadaw pana a kikhel, damiah bu pana a kikhelte Topan zang hi. Ei pai thei lo i tak ciangin thu ngen unla sum le pai tawh ding leucin na mau zong a vangsa vang semsem inteh. Vana zong i ken ding pen thudang om kei, khamangthang Topan hong piak zahzah i masot ding tua bek hi. Tua ahih maninah kei bang hong thum ngaungau dinga Topan hong deih khol loin pulak ding, tenpiah ding. Ka cih ciangin ko pangip ding hi het lo ahih manin hong thum hi lo ka hi. Kihel leucin Topa a lungdam in cin, no zong thupha ngah nu cin, na lung uh zong kim ngiat lel dingin lamen ing. Innkuan khatin dollar 200 na thauh zawh kei uh le zong nih kipawlin zong kithauh thei hi. Thum kipawlin, li kipawlin kha khat dollar 50 ta a kigawm 200 tawh mi khat thauh nangawn piang thei hi. Topa nong hehpih leh la inn khatin khat ta thauh leucin zong Pasian nong hehpih leh ni zo pha mahmah ding hi uh teh. 1981 kum July kha India gam Nagaland a sang ka kah lai-a nitak khat Topan vision hong piak laitakin kei tua in Kawlpi khangsiah zin ngei lo, Kawlgam ken pha ngei lo. Tu dong kei Kawlpau a siam le Kawl lai a siam hi lo. Kei Kawl laka khang ngei lo, kei Kawl laka na sem ngei lo. Zogam pana gamdang a tung hi. Tua laitakinah ka sangkahna uh chapel sungah thu a ngen hi inah mi khempeuh thunget khit tek ciangin kei pen kap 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 inah khawl thei lo ka hih tak ciangah om suakin thungenna a kap kap a khukdin zel tu zel a hih dana ka chapel sung va a om pen keimah le keimah hin hi veng aw, tu lai bang hi le a lamdangpi khat. Cikmah a ka pai ngei lohna Zangkong Suli Phaya Lan a cihna Topan ka mel hong musak inah tua laitak tangval no hi inah lawngpen vom tengin puana kangsilh inah ka khut bang van kei in gupkhiatna thu gen in mi tampi takin sang thei in tampi takin sang thei lo heh lua in bawngek tawh deng tawh, singkhuah tawh deng tawh, cianginah ohkhe bang khawng tawh deng tawh, tua ka vision sungah mu ka pumpi in India gam Nagaland a thu ngen ngen. Ahi hang keima mel mah Topan hong lak inah tua dana hong musak. Tua khit tak ciang pai a tua kawm lian mah inah a thungen kawmkawm mah Suli Phaya Lan pana Pansu dana ka pumpi hong musak kik leuleu inah Pansu dana tua hun laitakin a yekhin ma hi inah kuku kung le mawngkung tawh a nimsuk dildial hin Pansu dan dungsuk pen mawngkung kolpipi le kuku kung kolpipi. Tuate dungah Pasian inah keima mel mah hong musak inah thu gen leuleu in dena mah banga ciangtawn hi tantan khawng tawh kideng bang mah in la hong kha lo, bawngek khawng tawh kideng hong kha lo, ohkhe a tang kitam bang khawng tawh kideng hong kha lo. Pawlkhat leuleu la piangthak kikhel kilumkhuk kei. Tua laitakin a Topan bang hong musak hiam cih leh a lamdang ka sak mahmah. Tua kong gen bang kei India gam Nagaland Mokokchung-a thungenna ka sangin sung vai ciah kap kap a a om a mitsi pen keimah le keimah Pansu dana tua banga thugenna hong musak inah tua mawngkung, mawngphung le kuku phunga kikoih Buddha i limte pen thakhat thu-a kitam zihziah. A theman nena kitam. Hih laibu sungah zong gelh ing. Tua kitapna munmunah bang hong dawk hiam cih leh damdam a lei sung pan singlamteh a kang hong po to inah hong kikhin to, hong khang, hong khang, hong khang inah pi 1 le a lang a sang pen pi 2 khawng hi in cin tong khat gual gual tong khat sa sang zaw deuh ding. Buddha i lim omna khempeuh ah singlamteh lim a kangin hong laih lian hi ei. Tua khit tak cianginah ka thunget zong khawlin nitak zong sawt pian ta in kei zong amen pia inah ciah vingveng. Ken kuamah gen mengmeng khol lo. Kum 20, kum 30 bang a phak khit takteh, sianu tawh ka kiten zo zong a kum 20 bang phak khit takteh gen in ah, dena sianun ong gen. 2011 kum ZBCM in ah, sia nang mahmah in England pan GS nong gal let loh phamawh a cih tak uh ciangun, tavuan lenin Topa bang sem ding ka hiam ci-a thu ka nget leh, 1981 kum July kha a Nagaland India gam na sangkah la kong piak vision tun semkhia ta in ong ci ahih mana kisemkhia hi. Pasian in ong piak vision pen Kawlgam in Jesu a sawt loin thei ding hi. Kawlgam sunga mi khempeuh in Jesu gupna khatvei ciat beek za ding a, mi tul tampi, awn tampi, Mangpau in ah million tampi ten Jesu gumpa in ong sang ding hi cih pen i thungetna le i vision hi, Topa ong piak hi. Tua bang a pian theih nadingin nang zong ki-ap inla, hih laitak bangah sponsor a ding zo ding Topan tampi tak ong pia dingin ong lamen hi. Tu kum a dingin zong tam kisam lo nawn kei, zong a cing hi ta lel. 2018 April kha panin ah a sponsor dingin na kiging unla, thu na ngen unla, na sung vuang suak bangbang pen siapa le upate tungtawnin kithuza kik ni cih maw. Tua teng hisak. A Mangkangte sponsor pen Topan deih lo lai zang. Tuni ciang dong Mangkangte Ben Bong sa kici khat ong lut in ah, kha thum khawng ong thauh in mihing nga tang khawng maw. A yang Topan deih lo. Aman Kha Siangtho sang lo ta lailai tua pan maw. In Topan deih lo. Khawl vitvet. Amah tawh kithuah sung teng sponsor ding kingah zo het lo, kicimawh lo kei. Amah ka khawlsak a Kha Siangtho ka kipatsak tak uh ciangun Topan sponsor ding a kisam zahzah pia hi. Kha a sang lote hi a kihel thei lo. Zomi Kawlmi ahi hang zong, Mangkangte bang diakdiak kha sang lote kihel thei lo semsem banah gamdang mite sponsor tu ciangciang Topan ong lasak lo hi. London ah zong ong sponsor nuam pawlpi ah zong gen ngei, a yang piang lo. America khawng ah zong lawmten gen ngei, eh, Topan deih lo, Topan deih lo. A i theih laiteng Zotu tawh tua Kawl dawite kisat tuk cih vision maw, a om bangmah a. Zomite i kam, Zomite i Lai Siangtho, Zomite i thalawh sum le paite Topan zang nuam hi. A nihna ah Zomi ahih kei leh zong Kawlgam sunga piang tapidawte Topan zang nuam hi. Gamdang tung ahi hangin phamawh lo, Kawlgam mite bek zang nuam hi sese. Shan zong hi thei, Kachin zong hi thei, Kayin zong hi thei maw. Wa zong hi thei, Palawng zong hi thei, kua, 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 Yakhai zong hi thei. Kawlgam mi hi ding. Ahi thei le Zomi Topan deih zaw kan lai hi. Topa minthang ta hen. Hih sponsor tawh kisai in teci ka pan nop lai khat pen, ko London pawlpi a, ko a mi tam peuhmah lo, ahi hanga sponsor pen a sawm nai mah a ding kai ve ua. Mi khat in ah pong 120 ta kha sial ah a pia ngiungiu kai ve ua. Innkuan khat bang amau pen cimawh mahmah ci pak mai ni. Na sem lo hi lo, na sem lua, a huenhuai zong hoih lua. Ahi zongah a zatna tam lo mahmah i tak cianga, tua pen amau a nupa ua kikumkum in bangbang hileh pa ni ci-a thu ngen in ah, hamsapi taka pa. Kum khat khit tak cia teci a pan uh pen, nidangin ci, hih mission ka sep ma un ci, ka sum haksatna uh pen inn lamah zato lum hi den ke. A nu a pa a sanggamte zato lupna, a sanggamte i zato kibawlna a, amah bang hi a, sin lampang hoih luai tak cianga kha khat a teng thum zatui man, a nek ding zato kibawl man, zato lupsuk man teng nih, teng nga a tali a kha khat a piak det kei uh ei ve maw. A hiang tua pen a sanggampa uh pen kum khat sunga dam. In tua a teng nga piak kul nawn lo. Kul nawn lo i tak cianga a mission ta piak tak uh cianga a sum uh kicing semsem. Tua ciang a lawmpa a za khang. A khasum khangto lai cianga teci pang kauhkauh uh e maw. In tua i mana teci a pepeuh mah in pen teci pang uh i tak cianga amau ka cihnopna hih pen mihing i kibawl tawm hi loin tu laitak lianin na ngap kei phial le zong Topa upna tawh maw. Pang le uh cin, kipan photphot le uh cin pen Topan ama vision hi mawkin, ama nasepna hi mawkin maw. Tua pen mi kim tung gensak het lo hi. Ka paina khempeuh ah zong ko pua lo, ko gen lo. Norway ah gensak, hih tangah gensak, tua lo mun dangte, Aussie ah gensak, tua lo mun dangte zong gen lo kai ve ua. In Norway bangah no bang ciacia a naupang note na hih thu a muh tak uh cianga Topan lawng ngiatin a pianthak khit tak uh cianga ko pen kuan khia zo nai lo kai tak uh ciangin ah amau i bang ahi a, sang pana scholarship i ci dia, scholarship sum a ngah uh tawh e, li kipawl a, nih kipawl a, a innsap thauh uh ahi ve. A missionary thauh zo lo e cia maw, a innsap thauh uh ahi ve. Norway naupangte bangin a innsap thauh keukeu uh ahi ve maw. Tua tak cia amau pen a lung uh dam lua, a lung uh kim lua hi ngiat maw. Tua man ka cihnopna bang hiam cih leh kha na sem i hih manin maw, kha nasepna ah ei tungah gupkhiatna thu hong kigen a zang nop i sak mah bangin a za ngei nai vet lote tungah i puak kik ding, i gen kik ding pen i tavuan ahi ve. Siamazih numei nun tua gupkhiatna thu a zak phetin ah a sep lai nusia a delh vingveng a gupna a ngah nai lo a khuapihte a vei mah bangin maw. Eite na a lik a bak a zata sia hong pai sia la hih thu vive mah tawh kikhel kikhel loh kandah khat ci nei a zak a bel zakpi a za hi ve maw. A hiang khat vei bek mahmah zong a za ngei nai lote lakah pai zaw ding na hiam, khah zaw ding na hiam cih pen Topan tuni tu zingsangin ei hong challenge hi. Sia Pau tawh zong kikum ung, bang hun a hih thu gen ding cih pen ko Pasian hon hun bek ahi ve ka ngak uh hi lai ahi ve maw. A laibu kong puak zo ni thum bang hi ta lo maw maw. A hiang Topan khuan hong piak hun ka cihnopna kha kalsuan zia ka genna hi a mawk tat hi lo hi ung ci hong gen nuam ing. Bang hang Topan na lungtang uah hong koih nop hun, hong gen nop hun maw, Topan ah zawn ta o hong ci hun a na a kisem hi ei. Tua ahih manin ah hih pen i sep leh mihing a ding hi peuhmah lo. Pasian kha gam sunga maw, nauhsong dawkal ah yeih teng puai, kha khawmpi, kha anlak pawipi sungah kihel nading lampi Topan hong honsak. Topan hong honsak. Na i sep nop mahmah hang lampi kihong kei le kisem theih het lo hi ei. Sweden khawng a ka yente bang lungdam ko cih taka hong ko e. Sia le siamah lungdam taktak ung ei, bang hang hiam cih le ko hih lamah om om in bangmah mah a phatten lo ci mai ni maw. Kha na a kisem vet lo, mission na a kisem kha vet lo. No hih lampi hong hong zenzen kei leu cin ko kha mangthang man kha lo ding. Ngaihsun ve ua. A kuante le maw, a sawlte a kibanga buhlum a ki-at khawm ahi ve. Nang na sawl leh tua na sawlpa na sawlnu i kha mangthang mat zahzah nang lukhu ding hi mawk ahi ve. Prophet Abami na za ngei na ua. Abami a kici Lisute tu laitak Media for Christ tua ah prophet Pasian in ah a zat mahmah tu laitak maw, Kawlgam a dinga nationwide ah a zat khat. Tua nun a gen khat pen bang hiam cih leh hih dana amau kha nasem a pai. Kha nasem a pai in gim lua mahmah in ah ei Falam lam hi lai e, Falam lam a gim lua mahmah a pai pen ni khat a man kuan tak uh cianga vision mu. Vision a muh tak cianga letsong a hoih lua mahmah nih kikoih ci. A nih kikoih a tak cianga a man pen, oh, hih letsong tegel pen khat Sia Sai e a ding, khat ko prophet te a ding cia ummawh lian. Pasian in hi lo. Khat pen no a kuante a ding, khat pen a sponsor te a ding hong ci ci maw. A sponsor pen America pana maw, a veite na sponsor a piak uh hin. A tua pen taya ka sa vet kei ci Pasian kiangah. Taya sa vet lo. Topa, amau sem peuhmah lopi. A tutmun pan uh hong khak a, ko pen ihmu mawh zena, ihmu man lo zena, ihmu cim lo zena, suna zana thu ngena sep cih taka semin ko a leh hong khak ziauziau maw, a sum hong support ziauziau te a kikim cih bang taya sa keng ci ci maw. Taya sa vet keng a cih leh Topa na a sawl om kei leh kua kuan thei ding a hiam maw. Tua manin a sawlte i thaman le a semte i thaman a kikimin kipia ngiatngiat hi hong ci ci maw. Tua mana aman bang ci, sponsoring a cih peuhmah, supportna a cih peuhmah maw, piakkhiatna a cih peuhmah pen thadah kha kei un, thaman a kikim lianlian hi cih pen kha sungah musak hi ci lai zang e maw. En bel a kuan valvalte a zong a lianzaw ding khawng kisa kha ding maw. Tua man na piakkhiatna sua na cihtak nak leh Topa na, na a atte a kuante at zahzah mah nang hong puasak hi cih tua thang pe nuam ing ei. Khai, i vekin ah dingto ni in ah Topa ading ki-ap dih ni. Topa hong hopihna na ngai dih unla. Tu laitakin na nei uh ahi zong, na nei kei uh ahi zongin maw, pawlpi in piante zong ci kei vo. Pawlpi in pia kha mah inteh. Pawlpi tawh nasep uh zong tam lo mah. Pawlpi in nasep uh pen ngaihsun ve vua. Pawlpi in mission khat na thah uh pen bangzah in na tang uh tam? Kham lukhu khat bek a kingah hileh, hih zah miaimuai in tua kham lukhu phelsuah ding maw leh. Mate, Topan nang tektek hong deih ei ve. Pawlpi thupi lo hi lo, thupi lua. Ahi hang, tu tunga pen pawlpi zong hi kha mah inteh, ahi hang pawlpi sang nang ngiat Topan ah sponsor dingin ah hong kal hi. Ahih kei leh tu mahmah in ah mai kum a dingin hong kipia vo, siapa kei hong pai ning ei ci-in ah hong kipia vo. A mi zong a kideih sem lua. Maw, a sum sangin zong a kuan ding mi a kideih sem lua hi. Mi 300 a kideih hi. A kingah zo nai lo hi. Tua ahih manin ah koi zaw ah Topan nang koih hiam cih deihtakin Topa tawh kiho photphot dih ni. Topa sua ki-ap photphot dih ni. Halleluiah Topa. Halleluiah. Tuni-in na tate nangman hong lawngsak in. Nangmah hun nong piak hun leh Topa, hopih o, zawn o nong cih hun ciangah Topa o, hih thu genkhuan hong pia na hih manin Topa na tungah lungdam ung Topa. Columbus Zomite Topa, o Kawlgam sungah om Topa Pasian aw, khatvei beek mahmah lo zong gupkhiatna thu a za nai vet lote sungah Topa, Kawl mite lakah Topa aw, o Zakhai mite lakah Topa, Wa mite lakah Topa Pasian aw, o Topa aw, mi namdang tuamtuamte lakah Topa, Jesu Khazih pen Honpa le Gumpa le Topa Pasian aw, o nang pen tote Topa na hih lam, o a nungta Pasian na hih lam a tangko dingin, a gen dingin Topa, Zomite nangmah mah in Topa vision nong pia a, tua vision sungah Topa Pasian aw, halleluiah, halleluiah, halleluiah. O tua vision sungah Topa kote a kihel dingin Topa, nangmah mah in ah tuni-in Columbus Zomite hong zawnsak na hih manin Topa aw, tuni-in amaute a lungsim a pumpi na hopih ngiat ta in, na lawng ngiat in, a khau na lawng ngiat inla Topa, kha khat in Topa Pasian sponsor khat tawh ding zo ding maw? Ahih kei leh amau mahmah pai ngiat a Topa mission na sem ding maw? Ahih kei leh Topa Pasian aw, nangmah adingin Topa, amau bangci lampang a pang thei ding cih Topa, nangmah mah in ah Topa na hopih ngiat inla, tuni-in Topa gam mial veina hong guan ta in Topa, khamangthangte adingin mapanzawhna Topa nangman hong guan ta in. O kipiakkhiat nopna lungsim hong pia in Topa, sawm a khat piakna bek tawh lungkim lo a Topa, cit piakna bek tawh lungkim lo a Topa, gam mialna a sem ngiat dingin Topa nangmah mah in hih pawlpite a sepsa uh tampi takte zong thupha na piaksak manin lungdam ung Topa. Tuni-in a thakin Topa aw, mi Myanmar Gideon Tatana ah Topa Pasian a pa thei ding leh Topa Pasian aw, o tuni a ka gen uh Topa Pasian aw, o Zomite Topa Pasian numei laptohna sungah pa ding ahi zongin Topa, nangmah Kha Siangtho in ah, o a ki-ap zawh zahzah uh Topa, a kipiak zawh zahzah uh Topa, nangmah man tavuan hong laksak ngiat ta inla, tuni-in Topa lungsim khensatna nangmah ahi Topa, o amaute ki-apna a za Topa nangmah hi teh Topa, a ki-apna le a lunglutna bangun thupha a pia ding Topa nangmah na hih manin, van panin Topa Pasian aw, na thupha kongte Topa Pasian hong ngiat a Topa aw, o vantung tawlette le vantung aw Topa kongkhakte hong ngiat a thupha a pia nuam Pasian na hih manin Topa, amau kidawh zahzah tungtawnin Topa thupha hong piaksak ngiat ta in Topa. Tuni-in lungsim hong lawnsak ngiat in, tuni a ki-apna tate ki-apna za hi teh Topa, a cihtak a kuhkal zawh nading tha hong piaksak in, sum le pai ma hong honsak in Topa, o khamangthang veina hong gotsak inla Topa, nang adingin mapang khawm dingin Topa, na deih zahzah nong telsak nading utin lungdam thu ko ka min Jesu min suan uh khut siangtho sungah hih hunte kong ap kik uh hi Topa aw. Amen. Lungdam ei. Sayen, kua kiangah pia le hoih ding siapa? Gentehna in sponsor ding nuam ing a ci zong Topa tawh na kihona uh a khensatna na neih zahzah uh mah tawh, na neih peuhpeuh uh, siapa in ah sayen piak nading hong vaihawm henla, hong zasak henla. Tua khit tak ciangin ah, Kap Mung le Khai Boih in ah hih laibute mah tawh tavuan hong laksak in maw. Pek 5 pan a tung siah ci nei maw. Tua ahih manin ah tua nong huh nading uh tua hong thum ing ei. Lungdam peuhmah ing ei, kuamah peuh a thasan ciat ni na. Kei bang mission nasepna sungah khamangthang zon mission nasepna, a lawp phadiak le tua lam mah tha ngah phadiak ka hih manin ah, kuamah peuhmah in ah, hi bel i cih taka pek nga le tul kekal maw. Tul tungah bel kah dan hi, bang le bang le i bil khawng i bang khawng tawmtawm om ciang maw. Hi in ah siaten zong tua zah zong bang ci dan hong sang ngang, hong sang nuam kenteh. Hi in ah thasan ciat ni in ah lungdam mahmah hang. Hi in ah mapang nuam khempeuh maw.